Un felis mainta, bon bini den otro transmishon bibi direkto for nos studionan prinsipal den Nos Mainta. Nos yama felis mainta moro moro bendishon. Felis mainta kolega Ivan. I na kada un di bosonan ku semper ta sigui nos, pabia esnan ku ta kumpliendo aña awe. Awe nos ta dies di mei Ivan, nos ta na kaminda pa selebrá dia di nos maminan ku ta e wikènt aki. Tremendo, y pa mi tambe laga mi uni hunto cu tur. Desea bo un feliz djerason. Den nomber di Smith and Dollars Coffee, entonces esaki nos ta brinda, manera cu nos ta brinda aki, nos ta brinda cu bo tambe. Danki pa ta parti di nos programa y sigur un programa cu, por cierto, pabien pa boso programa di Dia di Mama. Mami, ta con e metro? Danki mami. Danki mami. Bisa mami danki. Tremendo, tremendo. Awe nochi nos tin e di dos edicion, nos ta bay ta bibi directo for di Driftwood Restaurant. Caminda cu un bes mas nos tin mami cu ta inspira nos, cu ta motiva nos, un otro mama cu nos a invita y e ta bay ta hunto cu nos pa asina aki nos puntr'e con tur el a haci, kico tur el a haci pa yuda e yu cu ta bin cune tambe awe nochi, por cierto, pa a motiva su yu pa ta un persona exitoso. En den e caso kinan e ta Jean Tromp, mama di Elliot cu sa bin kinanan. Elliot tambe ta un di atletanan deportista mundial, campeon mundial den para Olympics. Anto Elliot lo ta bai ta cunele. Y e ta interesante si pa sa cu apesar di tur cos, Elliot a sa di sobresali, cay den e top dies di deportistanan mundial y cu e tin un mama cu ta steune, ta suporte, cu ta pushele. Y esey ta bunita cu awe, entre otro, den e segmento cu nos ta bai tini, nos ta bai combersa cu e mama, nos ta bai mustra tambe special di Driftwood pa dia di mama tambe, cu pa tur e mamanan cu ta bai sali come cu full famia. Tambe nos segmentonan di peliculanan mas gusta pa mami wak den famia. Nos ta yuda bo tambe pa traha obranan di man. Ke men bai tin hopi cos den Danki Mami. Sigur, sigur. Pa bien, pa bien. Dja awor caba. Mi no sa sigur mi Mexico tambe a celebra e fin di semana ke Bo sa 40 pais na mundo ta celebre e mesun fecha, pero e resto vooral di Latinoamerica tin diferente fecha cu nan ta celebre. Ke men pensei tin diferente paisnan ta celebre otro fecha cu nos. Correcto. Realmente mi a tende algo awe me inda cu ta asina. Pero, Sí, en todo por a caso, Latinoamérica ta diferente. Sí, sí. Bueno, nos tin un programa cargá awe trobe cu diferente entrevistanan cu nos a prepara y nos a trece un tiki di e saus di Dia di Mama. Claro, Sigur, nos sigur ta na e ta fácil. caminda pa celebra Mami su dia, aunke mi ta bisa semper, Mami su dia ta tur dia. Nos tin cu sa di duna Mami danki pa esfuerzo, e amor, e cariño cu e ta, no solamente pa su yunan, pero pa full famia. Y atrobe nos ta hopi pero hopi contento cu e reaccion cu nos ta haya Ivan y tambe cu vooral social media tambe cu nos campañanan cu semper nos ta lansa cu nos ta regala mami tambe so nos haci un campaña pa e yunan participa cua flor nan kier regala nan mama anto randomly nos sistema pick diferente ganadornan cu nos ta cumpra e e flor e bouquet pa e maminan. Hopi bonita, hopi bonita gesto, sigur sigur. Well, mi sa. Awe tin dje rason, dje rason. Me kieto. Sí, yo. E ta trankil. Ta paso kisas Andrew no ta ei. Mi haya un message awe meinta di un felis dje rason. Awe nos ta zag. Nos a pone un zag. Nos ta zag e siman na dos. I awe nos tin nos kolega den Noticia Informativo ta Masoro, Travo Rosel ta hunto ku nos, remplasando tambe nos kolega Andrew. Andrew e ta preparando pa su birthday, no? Ora Andrew ta prepará pa su birthday, e ta tuma simannan largu pa prepará pasobra p'e, e ta konsiderá su mes rei di kas. El a bisa papa, pasobra Leo semper pensa ku e ta rei di kas, el a bisa, no, e ta rei di kas. Anto e ta preparando, si, e ta den preparashon pa su kumpleaños. E tin ku tuma tempu, no, pasobra ta ful un un selebrashon grandi ku ta di dianan largu. Si, dianan largu ku no lo ta den nos mainta, pasobra e ta tuma su fakansia pa selebrá hopi dia di su birthday. Merecidamente. Dios duna e bida y salud pa e cumpli hopi mas aña di bida. Pero nos ta nos ta bay divulga e fecha cu bosonan tur uno boso wak Andrew riba caya pidi e patria. Esey lo ta un bon. Riba tereno internacional nos tin e caso di Donald Trump no? Si, esey ta un caso cu a keda saca den noticianan awe mainta cu Donald Trump a perde un caso no? El a keda Sinku miyon dòler e lo tin ku paga na su víktima. Sí, un persona ku a demand'é, no? Demand'é. A bai dilanti, e ta pa sexual harassment, no? Exacto. Entre otro. I el a pèrdè, ke men e tin ku paga e víktima kinanan sinku miyon dòler, kual, ya. Por ta pa nos topi plaka. Peta mané tuma 50 florin. Saca 5 florin. Pero el a perde su caso y a trobe otro luz negativo mas riba Donald Trump. Exacto. Otro noticianan cu ta halando atras tambe ta e e morto di e cantidad di emigrantenan Sí, cu un pica, auto a mawake. Hopi hopi tristo, hopi pisa pa wak, bo ta bisa te unda nos ta bai, e ta mustra. Cu ta intencional? E ta mustra ta algo intencional. Dus ainda nan no a saca afo, no? Kico, kico a pasa realmente cu e persona a haci esaki. Pero si ta intencional, Ivan, e koki ta hopi, ta algo hopi grave. Ma wak un parlamentario den gobierno di Mexico cu a sali grita. Protestá enorme. Kiko mas mester sosodé pa haña atenshon? Pasobra imigrante òf no, nan ta keda hende. Tur hende. Nos ta keda hende. Ta ser humano. Nan tin derecho di existencia. Trata hende di estado aki. E koki ta inaseptabel, bra. Nan debe baha man duru. Si esaki ta intenshonal, ta man duru nan tin ku baha pasobra tendensianan robes ta bira un trend, no? Despues otro paisnan tambe bo ta haya hendenan ku ami ta bisa nan ta fóbiko, nan tin fobia riba, bo sa, nan no solamente nos tin e parti rasista pero nos tin fobia tambe di diferente kategoria, entonces e lo bira un fobia i Dios laga ku no, ku esaki no bai traspasá i hinka den kabes di e otronan pa hasi e mesun kos, aki ta un atrosidat. Nos no mester bai muchu leu aki na Aruba mes, aki na Aruba mes bo ta haya hende ta trata hende malu pasobra ku nan ta bin akinan i ya. E ta un fobia. Danki Dios te ainda nos ta den un bon situacion. Imagina bo cu nos tambe mester sali bay busca un refugio, busca algo afo. Ta unda nos ta bay? Con nos ta yega? Con abo loke keda trata ora bo yega un pais cu no ta di bo buscando un ayuda? Ora bo ta bay biba of bo ta bay pa un miho futuro, un porvenir, mescos nos muchanan, studiantenan, nan ta bay no solamente Hulanda, nan ta bay Merca, tin ta bay paisnan Latinoamerica. Bo no lo kier pa nan trata bo yu asina, tòg? Bo no kier pa nan diskriminá bo yu, bo no kier pa nan trata nan malu pasobra nan a bini di otro pais. Keme nos tin ku pensa e mesun kos ku si algu pasa tambe dia di mañan i bo tin ku bandoná bo pais pa bai biba den eksterior, bo tampoko no kier pa nan trata bo asina. Keme nos tin ku trata otro ku rèspèt. Nos tur at the end of the day nos ta ser humano. Kua koló bo ta, di unda bo ta bin, doesn't matter. Nos tur tin derecho di existencia. Y tur hende ta kinan, ta pasobra Hesus e riba, nos Tata poderoso kier bo ta kinan. Ta p'esei el a duna bo bida. Exacto. Bueno, esei ta cosnan cu ta actualmente ganando tereno internacionalmente cu bo ta tene hopi di dje. Ya, e ta haci dolor, pero ta e realidad cu tin na e momento aki. Bueno, Ivan, nos ta kla pa kuminsá? Nos ta kla. Nos a kompilá algun historia riba un dia manera awe den historia. Nos ta bai kompartí ku bosnan esaki. Awe nos ta dies di mei. Ban wak un rato riba e dia di awe, panorama internashonal, kiko a sosodé riba un dia manera awe, spesialmente dies di mei. Riba un dia manera awe na diesocho sesenta i nuebe, e dos lidernan di e kompanianan di trein Union Pacific i Central Pacific a topa otro na Promontory, Utah, i a hasi un seremonia na e ultimo klabo di e liña di rails di trein. Esaki a hasi viahe ku trein transkontinental posibel pa promé biaha den historia di Merka. For di e momento aki, biaheronan di parti wèst no mester hasi biahenan largu i peligroso mas den un kantidat di garoshi lastrá pa kabai un tras di otro. Riba e anochi di un dia manera awe na diesnuebe kuarenta, shenti ochenta marina franses for di isla di Martinique a baha aki na Aruba pa yuda ku e defensa di e isla. Lago a keda fortifiká ku kayonnan miéntras Playa i San Nicolas tabatin blackout. Kaminda tabatin dos refineria, Lago i Eagle. E tropanan franses tabata esnan ku tabata mas serka disponibel i Fransia tabata ainda okupá pa Alemania. Te asina leu Merka no a drenta den guera i asina a keda na e inglesnan pa manda tropanan pa defendé Aruba i Kòrsou. Den luna di yüli 1940 e tropa franses a haña relevo di tropanan ingles i eskoses. Riba un dia manera awe, nan ta kere ku shen minero a muri despues ku riba un djerason anochi na un di Sur Afrika su mina di oro mas grandi, ora un kabel ku ta kontrolá un trein di boi tera ta kibra, mandando un wagon ku tabata baha e mineronan den forma vertikal pa 7000 pia den profundidat. E víktimanan tabata den un lef di dos piso, a keda plachá pa e kaida di e trein na e momentonan ku e trahadornan tabata subiendo pa superfisie pa kambio di turno. Funcionarionan den e mina a bisa ku nan tabata kere ku 106 trahadornan tabata den e lef i tabatin poko speransa di topa sobrevivientenan. Riba un dia manera awe na 1996, ocho persona ku tabata subiendo e sero di mas haltu na mundu, Mount Everest, a haña nan mes den un tormenta. Tabata e peor pèrdida di bida riba e sero aki den un solo dia. Un total di 15 persona a muri durante temporada di primavera di e mesun aña. Entre 1980 pa 2002, un total di 91 persona a muri durante nan intento pa subi Mount Everest. Nos ta pidi atenshon pa esenanan presentá den e reportahe aki ku por ta doloroso. Tres siman pasá, 24 di aprel na 2013, un edifisio ku tin mas di 3000 trahador, ku mayoria di nan ta traha komo kosturera, trahando paña pa bisti pa markanan global. Tabata e dia tambe ku e edifisio aki, Rana Plaza na Dhaka, Bangladesh ta kalaps. Den edifisio tabatin kome sinku fábrika di paña. Riba un dia manera awe, 10 di mei, e tim di reskate di Bangladesh ta logra saka un kosturera na bida for di e ruina di e fábrika di paña ku a basha bou den otro despues di 17 dia. Aki nos por mira via kámaranan di televishon momento ku nan ta sakando e dama habriendo su boka pa tuma aire den su pulmonnan. Esaki sigur tabata un prueba ku milager sa pasa. Na momento ku edifisio a bin abou, Reshna, ku ta e promé nòmber di e dama reskatá, tabata trahando na su puesto na e di dos piso. Segun el a konta, durante 15 dia el a kome kuminda seko ku el a haña di su otro kompañeronan ku a muri i awa ku e por a haña den e área ku e tabata atrapá. E otro dos dianan promé ku e reskasistanan a hañ'é, el a wanta solamente riba awa i a bisa ku niun hende no por a tend'é. E tabata asina malu pa mi ku nunka mi por a soña ku lo mi mira lus di dia. Den e tragedia aki, 1127 persona a pèrdè nan bida i mas di 2500 heridos. Televidentenan moro bon dia, bon bini den Mainta Informativo. Laga nos kuminsá di biaha ku nos promé informe awe. Den e fin di siman tras di lomba a tuma lugar e Open Dag di Colegio Nigel Matthew na San Nicolas. Na e okashon aki komunidat di Aruba por a bishitá i pa haya mas informashon tokante e vak ku a keda duna na e skol pero tambe pa haya informashon adishonal pa tur esnan ku tabata tin algun pregunta. E Open Dag a konta ku un grupo basta grandi di bishitante. Nos kier pa tur mucha por experiencia y mayornan tambe por wak kico nos scol ta encera. Si esaki ta algo cu ta yama nan atencion pa nan sa precies kico nan ta haya ora cu nan bin colegio. Wel, nos tin basta mayornan cu studiantenan cu a bin. Nos ta trahando awe cu un schedule, dus cada mei ora e vaknan ta duna presentacion, e studiantenan. Hopefully e studiantenan nobo ku t'ei ku nan mayornan nan ta haya un presentashon, un mini presentashon di kada vak, anto nan ta keda ruter di e lokalnan. Semper ta welkom. Ora ku nan mester di nos, nan por reach out, nan por wak mas informashon tambe di via nos Facebook page òf e Instagram por ehèmpel di Leerlingenraad. Anto ta bai tin un dia speshal tambe ku ta bai tin pa inschrijving. Manera menshoná, ta bai tin tur e idiomanan, tur e kundevakennan, e disiplinanan di arte, nos spòrt, ta bai tin presentashon tambe live di nos studiantenan ku ta bai perform di un òf otro manera, dus baile, kanto. E tambe tin e lokalnan unda ku e studiantenan i mayornan por presensiá e studiereisnan ku ta wòrdu hasí dus na kolegio, e sportdagennan ku ta wòrdu hasí na kolegio, e tur e aktividatnan tambe nan por wak na Leerlingenraad su departamento. Y recientemente diferente profesionalnan di Stichting Hunto, Wit Gele Kruis, fada y Respaldo a termina exitosamente e estudio pa Mental Health Professional. Durante ocho luna largo e profesionalnan a sigui e estudio aki, sea na un manera virtual of personal. Aruba conta cu un participacion di diescinco persona. Un Mental Health Professional ta un persona cu por brinda ayudo di cuido necesario ora ta toca salud mental. Departamento di Telenoticia a entrevista varios persona cu a participa den e estudio aki y ta elabora lo siguiente. Tambe parti cu bo ta profesionalisa aun mas e esnan cu ya caba ta trahando den diferente instancianan pa cu mental health, bo ta bo tin nan bo ta update e informacion cu ya caba tin, bo ta siña metodiknan nobo, testnan nobo ku bo por apliká, diferente metodiknan ku bo por apliká pa por yuda un persona. I ku esaki kada biaha e parti e área di salud mental semper bo tin nuevo ontwikkelinnan nobo ku bo tin ku keda bo mes update pa bo por duna un mihó kalidat di kuido tambe. En prinsipio e trabou, ban bisa parti di área di salud mental, no solamente na Aruba pero internacionalmente esaki nos ta mira ke ta bai mas e parti ambulantorio. Dus e profesionalnan ta bai na e personanan, e profesionalnan ta bai na e kas, na skol, na e diferente kaminda ku por tin un persona ku tin mester di ayudo. Obviamente tin tin sierto seshonnan ku bo mester di e persona individual e momento ei pa e por ei su mes mas mihó, pero idea ta ku e trabou aki ta riba kaya. I no solamente ku bo ta limitá e persona na un afsprak òf na un dia òf na tal fecha, pero ku momento ku tin mester di ayudo ku nos por tin, pasobra esei tambe ta e importante ku bo tin e sufisiente personal pa por brinda e ayudo aki ambulatoriamente. Komo PHGGZ bo ta traha huntu ku dòkter di kas i bo ta ei pa pashèntnan ku tin klòktenan di salud mental. Nos sa ku dòkternan di kas hopi biaha tin solamente dies minüt pa un pashènt. Hopi biaha ta nesesario nan ta traha mas tempu pa e pashènt si. Pero dor di tin un PHGGZ tin un persona ku por guia e pashènt i duna e pashènt e no un korte behandeling pa yuda nan ku e klachtennan aki. Dus esei ta eigenlijk un praktijkondersteuner geestelijke gezondheidszorg. Si e dòkter di kas ta verwijze pa mi, mi lo hasi un intakegesprek ku e pashènt aki. I a base di e klachten di e pashènt mi por evaluá wak si ta algu ku nos mes por behandel den e huisartsenpraktijk mes òf ku ta algu ku nos tin ku verwijs dor pa basis ggz òf spesialista ggz. Pero hopi biaha ta kansanan ku anos mes por verhelp den e praktijk i ku no ta nesesario pa nos verwijs dor e pashènt aki i hasi e wachtlijstnan mas largo i kual ta eigenlijk mas karu pa e zòrg tambe. Ya, e ta afhankelijk tambe di e kaso, no? E bunita ta ku hopi biaha dòkternan di kas ta un kaminda ku pashèntnan ya kaba frekuente ta bin, nan ta sinti nan konfortabel, nan ta sinti nan, no, konfiá pa bin serka nan dòkter di kas. I komo POH-GGZ mi tin e tempu tambe pa por evaluá kiko ta e situashon, skucha e pashènt i pa a base di situashon wak kiko ta e mihó behandeling ku ta pas pa e pashènt aki. Dus e ta ègt hopi afhankelijk di e kaso di e pashènt pa wak ki kuido ta pas mas mihó. I tambe otro persona ku a partisipá den e Mental Health Professional, Michelle Lunt, ta elaborá kon e estudio aki a yuda nan na momento ku tin un kaso relashoná ku problema di salud mental. Tambe Randall van Trigt ta elaborá kon e estudio aki a kuminsá ku diferente pashèntnan. Bon, e reto mi ta kere ta focus riba e parti salud mental cu ainda aunke nos ta bin dilanti camara splica con importante ta over di salud mental cu mi ta kere ainda ta hopi tabu den nos comunidad of hende tin miedo di acerca of bin dilanti cu un keho cu nan por tin depresivo of pasobra nan no kier stempel. Niun hende mi ta kere no kier e stempel. Pues hopi hende tin miedo di di bin dilanti of si acerca un amigo, nonetheless acerca un stichting. Dus mi ta kere tiki tiki nos ta kibrando e cadena aki. Mi ta kere Covid a bini pa mustra nos cu hey ta tempo pa nos take care di nos salud mental, anto mi ta kere proyectonan manera esun cu nos a cabe haci cu nos diescinco di mi coleganan a dumey ta duna nos un tool extra con nos por yega mas cerca eigenlijk den comunidad. Mas bien mi no ta wak como un reto, mas bien mi ta wak cu nos a haya e tools tan updated. Pasobra nos tur ta profesional, nos tur ta bon den nos area, pero ta bon pa nos keda update nos mes. Mi ta kere mas bien nos a siña con pa duna nos clientenan e forsa bek. Even though nos ta nos kier haci hopi pa nos cliente, tin momento cu nos como profesional mester siña con pa duna nan e forsa. Anto mi ta kere esey ta ta un den pa mi e mas bunita cu bo tin e cliente bo dilanti anto bra nan tin e control di nan bida. Anos como profesional lo kier asina hopi cambio pa nan, pero si nan mes no kier dal e prome stap, nos no por bay dilanti. Dus nos ta bay haci na reversa con nos por motiva nan pa nan mes kier dal e prome stap. Ora nos a cuminsa cu e opleiding, nos a bay wak cuanto profesional kier tin. So e apesar cu e fondonan tabata pa Stichting Hunto, nos a bisa no. Nos ta bay parti e fondonan den tur e fundacionnan cu tin, cual a bira Respaldo, Hava, cu Wit Gele Kruis, cu fada y Stichting Hunto cu ta SPD cu FMA. Esey ta pa mustra pueblo cu samenwerking mester bin pa nos por tackle e problema di salud mental. Y eynan nos a bin cu diescinco participante cu kier a dumey y E fondonan no a yega na ku promé instansha i einan nos a aserká gobièrnu, mi ta ta honesto riba esei, i gobièrnu bèrdat a pone un 20% adishonal. Mi no ke bai riba e suma mes pasobra hopi biaha pueblo ke hasi moeilijk riba suma. E importansha ta ku tin diesinku hende profeshonal studiá awo i mas importante nos promé POH GGZ, kual ta kardinal den e kadena di salud mental. I esaki ta nos banda di Stichting Hunto pa duna bèk na pueblo di Aruba eigenlijk. Sí, esaki esaki ta un parti hopi importante, vooral pasobra salud mental ta dinámiko, e ta kambiando konstant, manera bo mes a geef aan, e preshon ta birando ful diferente, bo tin TikTok, bo tin social media, hopi kos ta kuminsá efektá, problema sosial, problema finansiero ta birando pió, dus bo ta wak hopi kos ta hungando un ròl awor di i e rason ei bo mester keda leid op bo hendenan. I esaki ta un opleiding den samenwerking ku Rino Zuid ku MHC ku a koordiné. I mi ta kere manera bo skucha Michelle Lont i Isa Ties geef aan, un opleiding ku 31 module extra ku nan a siña masha hopi ku ta bay wòrdu hinká den práktika di biaha. I resientemente nos tabata riba Sero di Hooiberg i aki por a tuma nota di diferente antenanan di transmision den un estado masha deplorabel mes ku por ta un peliger pa esnan ku ta subi Hooiberg. Aki mi ta laga bo ku algun imagen. Awe mi a disidí di subi Hooiberg no solamente pa tene kurpa den kondishon, pero tambe apresiá loke ta e bunita trabou ku a keda hasí di renobashon di e trapi i tambe a pone rails. Pero aparte di esei, ariba sero, manera ku bo por wak den background, tin un situashon masha deplorabel di loke ta e antena di transmishonnan aki. Tin un spesífiko ku bo por wak Parti patras di mi ku ta práktikamente partí den dos. E pregunta ta, Di ken e antenanan ki ta? Nan ta risibí mantenshon debido? Miéntras ku nos wak ku en realidat esei no ta e kaso, pero di otro banda tambe nos ta puntra nos mes pa loke ta e departamento di gobièrnu ku ta DTZ ta hasiendo kontrol di e situashon ariba sero aki, pasobra Hopi di nos ta subi ki riba no solamente pa disfruta di e bunita bista, pero tambe pa train. I manera ku nos por wak, hopi persona ta pasa rònt di e kasita aki aya, pero e parti mas peligroso ta e parti pariba aki ku e tower aki ya parti den dos. Awo mañan ku esaki kai ariba hende, ken lo ta para responsabel pa e Situacion aki? Esaki ta un pregunta cu nos ta haci mirando cu hopi hende ta subiendo aki riba y sigur e situacion di antenanan di transmision aki ta di un estado hopi pero hopi deplorabel. Spera cu un atencion pa wordo tuma y accion tambe pa wordo tuma pa loke ta e situacion aki riba Hooiberg pa asina e por ta un lugar safe pa un y tur cu por Subi i hasi uso di e parti ariba aki di Hooiberg. I hopi ta e empresanan ku ta usa un software pa kontrolá produktividat di kada trahador. E práktika aki ta birando kada bia komun na mundu. E tipo di software aki por registrá aktividatnan di bo pantaya, chat, email, inkluso tambe di bo webcam, un teknologia ku ta kreando hopi problema étiko komo tambe hurídiko. Cada vez es más común que los empleadores hagan un seguimiento digital de casi todo lo que hacen sus trabajadores mientras están sentados frente al computador. Los programas que se utilizan para ello pueden evaluar la productividad al milímetro. La vigilancia sobre los empleados está aumentando en todo el mundo. ¿Es verdad que nos va a ayudar a todos a ser más productivos, como dicen sus creadores? Pues ahora el gobierno de Estados Unidos quiere averiguar si las herramientas para monitorear o monitorizar el rendimiento de los empleados suponen un grave riesgo para los trabajadores. Así lo califican. ¿De qué herramientas estamos hablando? ¿Qué significa que como empleados seamos víctimas de la llamada paranoia productiva? Desde el inicio de la pandemia y con el auge del trabajo a distancia, muchas empresas parecen tener un interés creciente en vigilar digitalmente a sus empleados. Cerca del 80% de los jefes en Estados Unidos utilizan softwares de monitorización. Así lo indica un estudio realizado en 2021 entre 2.000 empresarios y 2.000 empleados que trabajan a distancia o con horarios híbridos. El 73% de los gerentes almacena grabaciones de llamadas, correos electrónicos o mensajes del personal para evaluar el rendimiento de sus empleados. Según una encuesta de Microsoft, el 85% de los directivos afirma que desde que sus equipos trabajan desde casa, les resulta más difícil confiar en que todos trabajen igual que antes y sean productivos. Esto se ha denominado paranoia productiva. Pero, ¿cómo puede ayudar realmente el software a disminuir esa paranoia? ¿De qué es capaz exactamente? Bueno, para ser sinceros, puede rastrearlo casi todo. La mayoría de los programas registran las pulsaciones del teclado o los movimientos del ratón y rastrean la actividad del ordenador haciendo capturas de pantalla periódicas. Otros programas graban llamadas o reuniones o incluso acceden a las webcams de los empleados. Los programas también pueden permitir el acceso remoto completo a los sistemas de un trabajador en tiempo real. Algunos desarrolladores también ofrecen herramientas de análisis lingüístico. El uso de términos de búsqueda como entrevista y nombres de sitios de búsqueda de empleo, por ejemplo, dará lugar a alertas de que se puede estar procrastinando o buscando otro trabajo. También hay software de reconocimiento que puede seguir las actitudes de los empleados, analizando las expresiones faciales o la voz. Por ahora se utiliza en ventas solamente, pero las posibilidades son infinitas. En general, en la mayoría de los países es legal controlar los dispositivos de trabajo siempre que los empleados den su consentimiento. Pero cuidado, la mayoría de los empleados no son conscientes de que han dado ese consentimiento a la vigilancia en sus contratos de trabajo. Así que lean siempre la letra pequeña o pidan ayuda al representante sindical de la empresa si aplica. La vigilancia de los empleados ya ha sido objeto de varios casos judiciales. A finales de 2022, un tribunal de los Países Bajos dictaminó que las empresas no pueden exigir a sus empleados que enciendan sus webcams todo el día cuando trabajan a distancia. El tribunal lo consideró una injerencia significativa en la vida privada del empleado y una violación de los derechos humanos básicos. Pero, ¿deben los tribunales decidir individualmente, caso por caso, lo que está permitido y lo que no? En estos momentos el gobierno de Estados Unidos planea tomar medidas. Quieren encontrar formas de regular el uso de la tecnología de vigilancia. La Oficina de Política Científica y Tecnológica de la Casa Blanca ha pedido a los empleados que compartan sus experiencias con este software de vigilancia. Aunque ven aspectos positivos en este tipo de software, también ven una vulneración de los derechos de los trabajadores. En mi opinión, la regulación en este ámbito está más que atrasada. Nos la deben desde hace rato. Además, porque tampoco queda claro que la productividad pueda evaluarse realmente con parámetros como tiempo efectivo frente a la pantalla o con el historial de navegación. En redes sociales, los usuarios muestran muchas formas creativas de engañar al software de monitoreo. Por ejemplo, conectan una herramienta al mouse del computador que funciona con pilas para mantenerlo en movimiento. De este modo, el sistema de seguimiento registrará la actividad. ¿Qué opinan? ¿Realmente se sienten más productivos cuando el jefe está ahí vigilando constantemente? Esperamos sus comentarios. I pa promé biaha mas di 600 mucha imigrante venezolano na Colombia por a disfrutá di parkenan di divershon. E inisiativa aki ta di parti di gobièrnu kolombiano pa buska pa mehorá e kalidat di bida di e poblashon migrante aki. Pues yo estoy muy contenta porque no había venido a un parque así tan, tan bonito, con zonas verdes, atracciones que se ven muy divertidas. La venezolana Yarina Pedraza no puede ocultar su felicidad al visitar por primera vez un parque de diversiones. Brindarle la oportunidad a todos estos niños que tengan su primera vez en un parque de diversiones, pues para nosotros es lo más emocionante que hay. Pero no viene sola. La acompañan más de 1.200 compatriotas venezolanos, quienes en medio del asombro, la felicidad y hasta la adrenalina disfrutaron de cada atracción mecánica. El programa de nosotros, que es una apuesta de responsabilidad social, se llama Programa de Entretenimiento Sostenible. Con este programa buscamos beneficiar no solo con entretenimiento de calidad, sino con otras temáticas de construcción de país y de ciudad, a ayudar también a las personas vulnerables en distintos entornos. Más de 34 atracciones como estas tiene el Parque Mundo Aventura, administrado por Corparques, quienes durante todo el año reciben a migrantes y población vulnerable a través del programa de entretenimiento sostenible. Tenemos muchos migrantes, es uno de nuestros, nuestras poblaciones sociales objetivo. ¿Por qué? Porque sabemos que sus realidades son bastante complejas. Esta iniciativa espera que para el cierre del 2023 se hayan beneficiado con un día de esparcimiento más de 181 mil migrantes y población vulnerable. Jair Díaz, Voz de América, Bogotá. I promé ku nos yega na parti final di Mainta Informativo, mi ta pasa pa Ivan ku tin e pronóstiko di tempu awe djaranson. Ivan, adelante. Nos Tempo ta un presentashon di The Specialist. Medio ta informá nos e tempu bálido pa awe djarason dies di mei. Durante dianan aki nos region ta keda parsialmente nublá i generalmente seko. Den oran di mainta mayan mardugá tempu lo sigui meskos sin yobida di importansia. E situashon general tin un área di preshon haltu riba Atlántico ta sigui dominá nos region ku ta perkurá pa bientu keda duru i variá for di diferente direkshon, for di oost-noordoost i tin momento for di oost-zuidoost ku forsa entre 20 pa 39 kilometer pa ora, tin momento e por bira un tiki mas duru entre 40 ku 61 kilometer pa ora i no ta deskartá ku por tin ráfaga di bientu entre 62 ku 74 kilometer pa ora. E atmósfera regional tin un aire seco i stabil i esaki ta stroba desaroyo di nubinan ku por produsí yobida. Pa loke ta informashon aktualisá pa e stòf di Sahara pa awe djarason ta mas pisá i pa e djabièrna aki den kurso di mayan te ku djabièrna esaki lo kuminsá baha un tiki. Pero mester sigui tuma esaki na kuenta pasobra e ta stroba visibilidat i pa esnan ku ta sufri di alergia di stòf pa tene e kuenta ku e aviso aki pa tuma prekoushon. Kondishon di lamá na kosta zùit lamá ta keto te trankil ku olanan entre un ku dos pia, na e parti oost te nortwèst di kosta lamá ta generalmente moderá, lokalmente bruto ku olanan entre seis pa ocho pia. Meteo ta mantené e aviso di alerta na vigor pa tur usuarionan di lamá na kosta oost te noordwest i tambe riba lamá grandi. Solo ta baha awe seis ora i 56, mañan e ta sali bèk pa dieseis minuut pasá di seis di mainta. Ku esaki nos ta sera nos mainta informativo, nos bishitantenan ya ta seka nos pa nos kombersá ku nan riba un dia awe den nos mainta. Djis nos ta bèk ku bo. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit and Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Seitar ta lansa su servisionan ku mas hopi boshi data mes. Mas data ku Seitar, chel chel basilá bandi pul TikTok. Una ku bo ta konekshon nonstop, boshi data mi no por stop. Mas data ku Seitar, mas ku bo por imaginá. E wegi data ta dominá, buska di bo ban konektá. Mas data, mas data ku hybrid, mas data, mas data ku postpaid, mas data, mas data ku prepaid. Mas hopi boshi data na Seitar. Creando conexion. Continuando cu mucho mas di nos mainta, danki pa ta hunto cu nos riba social media tambe, vooral riba YouTube Tele Aruba, bo tambe por sigui nos y bo ta wak tur nos produccionnan tambe ey riba. Awe mainta nos ta conversando cu Fundacion Pa Nos Comunidad, kendenan por cierto nos tin basta rato sin scucha con ta bayendo cu nan e ayudo cu nan ta brinda semper na nos comunidad, pero tambe cu hopi bes nos no sa, pero tin hopi voluntarionan ta pasa aki aya yuda nan, esey ta algo hopi bunita y tin diferente companianan grandi y chikito cu ta haci esaki te awe. Tambe nos e papia un tiki riba e, nos ta yam'el e long table, caminda cu hopi hende ta duna bek tambe bay come, pero ta e ta un un cen cu ta bay pa diferente fundaciones. Tambe nos e papia riba dje. Pero cu nos, Gabriel ta ey pa asina aki nos papia un tiki riba Fundacion pa nos Comunidad. Con ta bayendo cu bosonan? Bon dia Xiomara, danki pa e espacio. Fundacion pa nos Comunidad ta bayendo bon. Actualmente nos ta den e preparacion na diferente proyectonan, por ehempel e long table, cu ta uno cu nos tin cu traha un video eigenlijk, demostrando nan tambe e mision, vision di fundacion, trabaonan operacional, proyectonan cu nos ta realisa, pa asina tambe nos por tin oportunidad di gana esaki. Y esaki ta hopi fundacion ta bay p'e, no? Pasobra hopi fundacion kier tambe haya parti di e cen akinan cu ta netamente pa un bon causa nan ta haciel e. Y boso mester di dje, Gabriel? Si, sigur cu si. Y awor aki tambe e fundacion tambe ta den e parti cu nos ta buscando ainda fondonan, fondonan cu nos por ricibi pa asina nos por sigui yuda e famia na necesidad cu e pakete di alimento cu nos ta yuda normalmente cune. Boso tin hopi famianan te awe cu mester di e paketenan akinan? Si, actualmente nos ta yudando un treshen famia di necesidad, pero tambe nos ta premira cu esaki por aumenta, mirando cu costo di bida ta sigui subi dia pa dia mas y atrobe nos ta bisa bo tin diferente gruponan di meta den comunidad tambe cu e entrada no ta yegando, por ehempel un pensionado cu nos sa tambe e entrada Práktikamente no ta yega pasobra atrobe bo tin gastunan tambe ku bo tin ku kumpli ku nel ku hopi biaha tambe ta haltu si bo pensa riba e parti di hür, e awa koriente i atrobe no tin espasio tambe por ta pa nan resta ègt e plaka pa kumpra e komestibel nesesario. Dus nan tambe ta bini na remarke pa haya e ayuda aki no? Si, sigur ku si. Atrobe nos ta traha ku diferente instansianan tambe, hopi biaha E personanan ku ta risibí e penshun ta klientenan ku ta bin via un sociale zaken, ku ta wòrdu referí na fundashon atrobe. Nos semper ta keda mantené e financiële toetsing, di kual nos ta hasi kalkulashon di e gastunan mensual di e kliente i tambe e entradanan ku ta den e kas. I pa asina nos por saka afó tambe si e kliente aki en bèrdat ta den nesesidat pa e ayuda. Gabriel, boso tin wachtlijst te awe? Awor aki e proceso ta bai, e ta bai, E ta bai mas e ta bai lihé ku promé. Mas lihé, mirando ku awor aki nos no ta den e proyekto, nos no tin un proyekto aktualmente andando ku pa ku e alimentashon, pero si e proceso ku mester wòrdu referí via un eerste lijn organisatie, ku por ta un FCCA, un Sociale Zaken, un Wit Gele Kruis, ku ta hasi e manda petishon pa nos i nos atrobe ta e parti ku nos ta revisá esaki i nos ta duna aprobashon tambe pa e ayuda. Plus minus esey ta e average di treshen famianan cu boso ta yuda normal of esaki ta un tiki mas halto cu normal? Nos a mi no sa compara ya. Nos sa den pandemia ku ta ta e sifra aki ta ta den miles, sky high, nos ta komprende e situashon. Pero promé ku esei kaba, tin un komparashon di e sifranan? Promé tambe ta ta kasi mesun kos, promé ku pandemia, pero awor aki atrobe e ta schommel un tiki dependiendo tambe mi ta bisa atrobe e situashon tambe ekonómiko mes di nos pais kon e ta draai e desaroyo i tambe si nos wak atrobe kosto di bida ta subi, hopi bia bo ta mira e entradanan no ta subi, ta pone tambe ku hopi bia e gastunan si ta keda subi pero tòg e personanan aki hopi bia e maneho di e entrada no ta hasi di un manera responsabel, anto e ora ei bo ta haña bo ku personanan por bini na remarke pa e ayudo mirando ku e entrada no ta yega. No ta yega. Wow, esei ta algo interesante pasobra nos sa ku e situashon bèrdat finansiero ekonómiko na Aruba pa hopi hende ounke ambos Tantu mama komo tata ta traha, pero sèn no ta yega. Mes ku penshonado. Nan a baha ku penshon pa disfrutá di penshon, pero e plaka no ta yega. Hopi nos ta wak di nos di nos hendenan ku ta baha ku penshon ta bai traha bèk òf ta buska un side job pasobra e no ta yega, esei ta realidat. I ku bo por bati na na porta di Fundashon pa nos Komunidat ta hopi bon. Mi no mes no ta ta sa esaki. Nos ta bai awor pa e parti di Marriott su empleadonan of un parti di empleadonan a bin duna boso un man tambe. Sí, sí, nos ta sumamente contento cu Marriott Courtyard den e caso aki a bin duna un man na Fundacion pa nos Comunidad. Nan a bin cu un grupo di boluntario cu a bin yuda nos, pero tambe nos ta hopi agradecido na otro clubnan tambe cu ta yuda of otro hotelnan, organisacionnan cu ta yuda como boluntario. Nos tin un Kiwanis tambe cu ta yuda normalmente. Nos tin un Lions Club y asina nos tin hopi club social, hotelnan, gruponan eigenlijk di companianan cu ta acerca nos pa yuda. Dus esaki por pasa eigenlijk den siman, pero tambe por ta den un djasabra o mitad dia tambe cu por kier ser un grupo ta posibel. Pero lo por tuma contacto cu nos, anto esaki ta na sinku ocho ocho tres bia sero dos. Tambe manda nos un email via info at fpnc.aw. Kaminda nos tambe por schedule un manera kon sin ku un planning den otro ku nan por hasi trabou boluntario na fundashon. Esaki ta hopi great. Dus doesn't matter si bo kompania ta chikito o grandi, si bo ta den horeca of otro industria, ta un un grupo of un par di hende mes si bo kier, pero semper bo ta more than welcome pa haña voluntario. So boso mester dje. Semper, semper nos mester extra mannan pa yuda, tambe famianan, no? Hopi bia no ta solamente un kompania, pero tambe famianan ku ke duna un aporte na fundashon den forma di trabou boluntario, si ta posibel. I e ta algu ku hopi bia si bo siña un vooral un mucha di chikito kaba pa hasi trabou boluntario, e ta bira algu vanzelfsprekend ku despues den futuro e mes ta tuma inisiativa pa yuda otro organisashonnan ku mester esaki. Kiko tur ta e trabou di voluntario? Ora ora ku yega e nano bisa ok mi ke yuda pero kiko bo ta hasi taakverdeling? Si, nos tin semper e trabounan tambe partí, nos tin diferente tipo di trabou, e parti di traha e pakete, zowel di comestibles tambe e pakete di higiéniko, tambe tin e parti di yuda den repartishon en kuanto hiba e pakete mes, pasobra tin kliente tambe hopi bia no ta mobilisá bon, bo por yud'é tambe. Tambe tin e parti di yuda ku karga ku bin, si ta karga di produktonan ku a wòrdu bestèl òf donashon, e parti di stuwamentu, e parti di hasi trabounan tambe di organisá den e diferente espasionan di trabou. Dus eigenlijk e trabou ta bastamente variá i tambe asina aki bo por yuda den diferente área tambe Fundashon pa nos Komunidat. Tur edat? Mucha tambe por bin, ora bo papia di famia mucha tambe ora. Mucha tambe praktikamente un mucha por bisa ya kaba na un edat di shete ocho aña kaba e por yuda i juist hopi bia ora nan bin nan ta haña ègt e sentido ku nan ta yudando komunidat direktamente so bo ta wak tambe ora bo hasi entrega di pakete na e kliente ku en bèrdat bo ta yudando komunidat den un forma gewoon direkto. I share no bo ta siña mucha ku kompartí no tin nada malo Si bo tin un tiki bo por bo por yuda un otro e ta e ta un gesto di bondat pero bo ta siña bo yu tambe ku bo ta duna un man i bo ta hasiendo otro famia kontento paso bo ta wak kiko ke men kompartí i yuda otronan. Ta algo hopi bunita por sierto. Pa lokual ku ta long table ku bosonan a kabi konta mi ku bo ta hasiendo e video bosonan ta kla ku esaki i kiko ta bai ta e meta pa esaki pasobra boso kier sierto kantidat to di plaka pa bosonan por sigui yuda famia. E suma rond di dje bosonan tin caba un average of ta nan ta dicidi cuanto boso ta haya? No, normalmente e long table ta nan ta lo dicidi eigenlijk cuanto lo ricibi, pero den e caso aki nos ta bezig si cu e proceso di ehecuta e traha e video mes, cu nos por hinkia den otro. Nos tin tambe stagiaresnan di zowel APE tambe cu Universidad di Aruba y tambe nos tin un stagiario di APB tambe. Nan ta yudando nos ku esaki tambe semper bo ta bisa e konosementu, e eksperensia den e parti ei. Bo haña di un stagiario semper ta yuda. Anto nos ta ègt full excited pa esaki pasobra nos ta full trahando riba djele ku enfocando riba demostrá e diferente trabounan ku fundashon ta hasi i tambe e meta i e vishon ku nos tin i tambe eigenlijk e meta prinsipal pakiko nos lo ke risibí e fondonan aki pa nos por sigui yuda e komunidat di Aruba. I esei mi kier a bai riba dje, e fondonan, pasobra bosonan ainda ta dependé di komunidat di Aruba. Nos ta dependé di nos komersiantenan, nos un isla chikito. Shonnan. I mi sa ku hopi lugánan semper ta yuda sierto fundashon òf organisashonnan i ta mesun hendenan. Pero si abo kier hasi donashon tambe, partikulier, esei ta posibel. Pasobra boso mester di esaki pa yuda otro famianan. Sí, sigur. Esaki por diferente forma. E donashon por ta òf sea monetuario, sino di material tambe. Si bo pensa riba monetuario tambe por hasi esaki tambe via e kuenta di banko di Aruba Bank, ku ta e number di kuenta mil. Tambe Pay dot Away tambe tin e plataforma ku aminda bo por hasi donashon tambe monetuario. Bo ta klik riba e icon di Fundashon pa Nos Komunidat i asina ei bo lo pone e suma ku bo ta deseá di kontribuí kuné. I tambe e parti di material tambe semper lo bo por hasi esaki si ta pa produkto mes. Nos tin donation box na Save More San Nicolas i tambe na Save More Nort. di cual clientenan tambe di supermercado por deposita nan donacion den nos donation box, pa asina tambe nos por tin e productonan tambe den voorraad pa nos por sigui yuda. Pero productonan cu ta bay long time, cu ta productonan por ehempel bleki, por ta, te duna ehempel, berduranan den bleki, un tuna den bleki, conan cu ta dura largo cu por duna famianan. Dus specificamente esey. Pero tin hende ta bisa mi tin bon paña tambe, Pesnan ku kisas mester paña tambe ta kai den dje? Sí, paña tambe. Nos ta aseptá paña i tambe artíkulonan di kas. Artíkulonan di kas bo pensa e muebles tambe ku e kama, e kashi, frishider. Ta artíkulonan básiko tambe ku un persona por bia mester. So, tin nos ta nos ku klientenan tambe ku por ehèmpel a kaba di risibí un kas di FCCA por ehèmpel i no ta mueblá i nos por yuda tambe ku e mueblesnan nos a haña den donashon. Anto atrobe e kliente por wòrdu yudá di e forma ei tambe. Fantástiko. Mi ta hopi kontento. I atrobe esnan ku kier mas informashon di bosonan, boso ta riba social media? Sí, nos ta riba social media, Facebook, Instagram. Nos Facebook ta Fundashon pa Nos Komunidat Tussen Haakjes, FPNC. Instagram ta FPNC underscore Aruba. I tambe semper tuma kontakto atrobe na nos number 588 3 02. Nos tin tambe nos email adres ku por manda un email tambe na info at fpnc.aw i nos lo kontestá tur e preguntanan. Hopi hopi danki pa bin awe y sigui cu boso bon trabou. Un trabou hopi bunita di corazon cu boso ta haciel y tur e voluntarionan tambe cu semper ta pasa duna un man y nos comunidad cu ta duna tanto e parti den placa pero tambe den materialnan, den comestibel, den pan y articulonan pa cas. Bo ta yuda un otro famia. Semper mi ta bisa esaki, ora bo yuda un otro bo ta haya hopi bendicion den bida y tin ora na e momento cu mas bo mester di dje. Dus sigui yuda Fundashon pa nos komunidat. Aki rato nos ta bek, nos tin muchu mas pa awe. E ta mi bisiña. E ta mi ruman. E ta mi kolega. E ta mi prima. Ta ami. Aruba, ta tempo pa nos para pa igualdad matrimonial. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Procter and Gamble ta presenta Perfect Wash. Usa bo productonan preferi di Tide, Gain, Downy, Ariel, Dreft y participa pa gana 1500 florin cash y un LG Dryer and Washer ultimo modelo. Marcanan superior ta laga bo paña limpi y olo delicioso. Cumpra dos producto di e marcanan participante y deposita bo recibo den e caha promocional na bo supermercado preferi of WhatsApp e. Sea bo ta usa Gain, Tide, Downy, Ariel of Dreft, prepara pa gana en grandi cu P&G su Perfect Wash. Bishita Facebook page di Compra pa mas informacion. Nos ta akinan pa asina ki nos continua cu e programa. Nos siguiente invitado awe ta Tiger Taekwondo den persona di Theo. Mi tin akinan un bunita medaya di oro. Nan a bin cu ocho di nan despues di a participa den un tremendo torneo cu a tuma lugar na Republica Dominicana y awe nos ta mester reconoci cu un dama cu a participa tambe y mi ta sigur cu un di e medayanan aki ta pertenece na dje. Theo, bon dia. Bon dia, con bai? Contento di wak bo y pabien cu e trabou cu bo ta haciendo pa añas pa nos hobennan ta duna su fruta. Si, danki pa e oportunidad cu boso ta duna Tiger Taekwondo Academy pa nos por a bisa Aruba y contribui y duna un danki a Aruba pasobra si no ta pa Aruba y pa tur e automobilista cu nan ta wak nos riba caminda E no ta por nada. Y tur e medaya kinana mi lo kier. Mi pone esaki pa uni nan dje. Tur e medaya kinana mi lo kier mustra con orguyo que ta un trabou hecho y y un contribucion de cada persona que a pone un florin den cada tanke de cada mucha. Bo ta dedica esey na nan. Si, esey ta sigur sigur. Y no solamente esaki, nos tin participando ya den cinco Pan Serie, total sei Pan Serie a nivel internacional. Y den nan tur nos a saca resultado. US Open, Las Vegas, Colombia, Dominicana, dos biaha. Ke men e trabou ta wordo haci y nos ta contribui con duna Aruba e muestra de lo que y donde e placa ta bay. Correcto, esey ta hopi importante Theo. Cada competencia cu bo bay, cada logro cu bo haci ta habri otro portanan. Si, sigur. Kico e Campeonato aki ta nifica pa bo y bo organisacion? E ta un campeonato en dos categoria, ma e Open adulto, nos no nos no nos no tabata tin adulto pasobra e atleta ke tabata tin ku ta mester a bai mester a drecha su cosas di scol, pero nos a bai den dos categoria, locual ta cadetes y la categoria junior. Y en cada evento nos a y en el open en el open nacional que tabata tin internacional que tabata tin y nos a saca e resultado mereci pa pa un trabou que nos ta viniendo haciendo de haci tiemponan caba y ta algo pasobra nos a logra tambe a coloca a tres de de nos muchanan den e ranking internacional lo cual Maylin Frader ta kedando ya cla en el ranking como junior ranking internacional, tercera de ranking internacional de Panamericano. Aleisha Macea tambe la keda tercero den e ranking en la categoría cadete. Ella en la categoría junior y en la categoría cadete también nos tin a a Sujin Kelly que también ta cuarto den en e ranking panamericano. Ta algo, un trabou que nos a haci, nos ta contento con con loke nos a logra. Y ya, nos tin cu sigui traha pa logra, Sigur, sigur. sigui traha pa nos logra objetivo importante. Laga nos tende un rato di juffrouw Pradel. Con ta bai? Bon bini na e programa. Pabien. Danki. Cua di tur e medayanan ta di bo? Sun aki. Si? Si. Hopi bunita. Contami un tiki di bo experiencia. Ya, mi ta haci taekwondo hopi tempo caba. Anto ku meneer Theo nos ta biaha hopi, dus pa mi a logra medaya aki meneer a train mi hopi bon, e ta un bon trainer, anto ora mi mester a bringa kuater pelea pa mi a yega e medaya aki, ya. Esaki ta bo prome medaya? No, tin hopi, tin varios, mi ta biaha hopi ku. Tin kashinan yen. Si, mi ta biaha hopi ku meneer Theo. Si, bo ta sigur un bon ehempel pa hopi di nos hobennan ku kier praktika e deporte aki. Kon abo a kuminsá den dje? Ami djis wak, mi no ta kòrda, mi wak un video di e deporte anto mi a gusta anto. M'a bai purba pa train un biaha y m'a gust'é ya. Dje nan tin mi ki seis aña Cuanto tempo despues. caba? Seis aña. Seis aña ta bai. Sí. Kico ta bo bo meta? Yega Olimpiada. Wow, Sí, grandi. sí. Bo lo yuda su soño? Well, loke si ta hopi interesante di dje ta que el a cuminsa en la categoria menos 59, ahora ta haciendo la categoria menos 68 kilo y ahora ma wak algo di dje que en esa en esta categoria fue que hizo resultado en la categoria mas 68. Eso significa que e atleta kinana ya e aña aki ta birando adulto y ya Aruba tabata tin un peso en la categoria mas 68 o sea que seria heavyweight pero e tin trabou pa haci y nos tin cu sigui traha tocante esey pero e ta den bon camino pasobra Aruba y y en Aruba no tin e categoria mas 68 Y rond mundo, si bo ta ripara o anos ta ripara como entrenador, e la categoria con mas posibilidad de resultado. Y la muestra ta e medaya que era que era batalla p'e cuatro pelea y ya Estados Unidos a bay con con e oro, pero tabata tin cierto cosa que no tabata na su favor y que referee a haci varios varios Claro, foul claro. y por eso afecta su desarrollo. y a afecta su su rendimiento pa logra ta coloca den primer lugar, pero no sa ripara caba que si e por duna mas di dje y y esey nos a bay cuminsa traha pa no wak si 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 e por logra su meta. Si si mi ke puntra bo kico ta loke cu bo ta sinti cu bo tin cu bay traha riba dje? Awor cu esaki ta un peso nobo, dus mi tin cu bay traha mas riba mi forsa. Pasobra e hendenan aki ta mas pisá, nan ta mas duru pa mi piskò, pa mi pusha, mi forsa, mi ta kere. E ta e e téknika di taekwondo ta un e ta un téknika ku no nesesariamente forsa ta tur kos. No. E téknika di e skor punto ta e punto. Tin téknikanan ku abo kier mehorá? Wèl, no ègt, pasobra mi por basta di nan kaba, pasobra meneer Teo a siña mi nan hopi bon, dus mi sa kon pa tir'é riba e peto ku ta unda bo ta skòp, dus mi sa unda pa hinkié. Por ta e dòbel mi ke siña. Sí, pasobra tin biaha taekwondo bo tin ku pensa, ya, e tin ku zona duro. Sí, sí, sí. Pasobra tin biaha rèfri no ta mira tur kos. Rèfri e mester pone e punto korekto i i por ese motibo nos ta luchando tambe pa nos haya nos sistema elektróniko. E punto si bo ta sinti ku bo a skor anto e rèfri no kont'é, kon frustrashon esaki ta pa bo? Ya, mi mester keda trankilo, pasobra e referee semper ta asina. E referee su desishon e ta, no por hasi nada ku esei. No por hasi nada. No. I i e ta un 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 regla ku e referee ta bisa den kada seminario, den kada meeting ku nos tin promé ku e pelea, referee semper tin la rason. Semper tin rason. Si bo kier dikutí un desishon di referee, pon doscientos dólar en la mesa. Pero referee semper tin la razon. O sea, esey ta significa que bo ta pone doscientos dolar, pero bo ta bay perde e doscientos dolar, porque referee semper tin la razon. Bo sa, den weganan di futbal nos a ser reconoci cu e famoso var cu a yuda hopi. Decisionnan cu refereenan tuma tin biaha por ta robes. Den e caso di bosonan, si bo ta sinti como trainer E persona a score pero e ta sali perhudica pa esey. Baka mi bisa cu bo tin cu pone placa pa bo bay discuti. Tin forma toch? Si, tin un manera pasobra tin diferente cosa cu bo mas di pidi y tin cosa cu bo no mas di pidi. Ke men ami por pidi pa deconta punto pa e otro competidor si e ta score riba dje en un infraccion ke mi ta ripara ke ta infraccion. Mi ta lanta video replay. Mi tin un tarheta, mi tin ku lanta i pidi video replay. Ora mi ta pidi video replay, mi tin ku pidi pa anulá kualkier infraccion ke mi ta wak ke ta afektá mi atleta. Anto e momento ei nan ta bai den video replay, si ami tin e rason i nan ta wak ke den e video replay e bèrdat ke el a skor malo i e referee a duna punto na atleta, e referee kita el punto i hasi esei. Pero si e loke mi ta pidi e no ta korekto, entonces e ta duna un. Kamchan hace esaki y se coge la tarjeta. Pero esey ta significa que den tur e e tornamento durante e ta bringa e dos round que tin o e tres round que tin ya mi no tin nada mas pa pidi. Ke men por eso abo como coach mester ta sabí ora bo ta pidi. Y tambe nos tin un un mezcla, un combinacion ami con e atleta, si e ta score den un banda ke mi no ta wak, e ta haci esaki. Anto ami ta lanta. Pasobra el a bisa mi ke el a score. Bo tin, bo ta confia den loke ke ta bisando. Claro. Claro. Mi su cos ke e ta e ta conta cu mi. Si mi no ta lanta, ora e ta bin, e ta bin manera un Bo tin rason. Claro cu su rason, claro. Ma bisa lanta, bo no lanta, ma perde pa dia di, pa bia di bo. Ya. Ke men e ta mi fout. Entonces esei ta, tin triki ke bo tin cu siña pa bo ta un bon coach. Theo, abo bini pa nos conclui nos conversacion di awe. Abo bini ta demostra cu nos mester sali pa nos haña fondonan pa traha. Sí, sí. Si bo sigui medianan social bo ta tende hopi critica. Sí. Tanto bon como positivo, tanto cu ta na fabor di loke bo sta haci, tanto cu no ta na fabor di loke bo sta haci. Pero bo tin cu sigui di un forma pa haña e fondonan pa bo hiba e atletanan aki y representa nos dushi isla Aruba. Laga mi bisa bo algo di corazon y con propiedad. Si bo no ta haya, bo tin cu busca loke bo mester. Nos a manda carta, nos a pone tur cos den man den actividad cu nos ta haci, pero un actividad donde cada vez cu nos ta viaha e costo ta hopi halto. Cada pelea de cada mucha son doscientos dolar cu bo tin cu paga pa un evento y siempre cu nos ta bay ta dos evento, que mi tin cu pone pe casi quinientos dolar pa participa den ambos evento, pasobra tin bia si bo ta escribi la bo tin cu paga doscientos cincuenta dolar, si bo ta escribi tempran bo ta paga doscientos dolar. Imagina bo mi tin cu bay cu nuebe mucha y cada mucha tin cu paga doscientos dolar, imagina bo ticket aereo, imagina bo hotel. Nos ta bisando cu pa bay cu un grupo asina nos mester mas o menos un diesiocho mil a quince mil florini. Bisa mi ke entidad aki ta duna e cantidad de placa ey pa nos pa nos pa participa. Y mi kier aclaria algo tambe, e ta cierto, Aruba Taekwondo Association ta haya fondo pa e atleta y pa parte de la federacion, pero esey ta pa la federacion. Anos no ta riba caminda como federacion, nos ta riba caminda como una asociacion. Y la asociacion no tin subsidi. Anos ta haci nos propio subsidi pa nos tin e placa pa mucha nan Y e biaha. forma cu bo sta haciendo Esey ta pa e hendenan cu ta allá afo no pensa cu Aruba Taekwondo bon, e placa no ta wordo utilisa den e lugar corecto cu mester utilise. A comprende? Entonces, si bo ta wak e muchanan riba caminda y e resultado ta kinana, no tin nada di papia. Si bo no kier pa anos ta riba caminda, djis cerca nos y bisa mi, bo sa kico pasa cerca mi y ami ta bay duna bo loke bo mester. Cuanto bo mester pa aña? Mi ta bay duna bo cincuenta mil florin pa bo bay cuatro competencia den aña y bo ta stop di ta riba caminda. Mientras coki no ta sucede, nos tin otro cos. Wak, e muchanan no tin, aki, Maylin Frater, No tin competidor. Y si tin competidor, es uno solo. E tin cu bay afó E tin cu bay afó pa, wak, en su pool ta tin por lo menos ocho mucha. E mester haci cuatro pelea pa e por logra e bronce aki nana. Nos a bin con con un medalla de oro en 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 Las Vegas. Bo sa cuanto mucha tabata den su categoria? Por ta quince o diesiocho mucha. En la cate, dependiendo como e categoria ta. Entonces, Pa bo critica loke nos ta haci, djis puntra y en vez de bo ta haci algo que ta afecta el desarrollo de loke nos ta haciendo, puntra prome. Ademas de esey, nos ta floreteando un bandera que se ve asina tan bonita. Y hay algo mas bonito, ora bo ta escucha el himno de Aruba cuando mucha ta bay haya su medalla, cantando el himno de Aruba, resonando den un estadio grandi, con un placa que no ta sali di ningun caminda sino que Aruba ta duna a cada mucha. Hopi bon. Que men sta, Teo, asina ta. Hopi danki, sigui ki bonita trabou bo ta haci. Esaki ta bira mas forsa pa bo sigui dilanti. Na bo juffrouw Fradel, pabien, Danki. sigui asina. Danki. Nos lo mira bo mas despues. Sí. Danki. Nos ta bay den nos siguiente espacio, nos ta bay cu mentalidad positivo. Adelante Kesaki. Mentalidad Efectivo ta un presentacion di Island Finance. dia televidente, bon bini un biaha mas na un seshon nobo di Mentalidad Efectivo. Mi nomber ta Paloma Osorio. Maar nos sa placa a cambia di forma durante añas, anto bra banco semper tabata parti importante di esaki. Pa esaki nos tin awe invitado den e studio señora Lisette Halley Vlinder cu ta Senior Retail Banking Representative. Bon dia. Un felis mainta Paloma, un felis mainta tur e televidentenan. Danki pa e invitacion awe den boso programa. Danki pa ta cu nos awe mainta. En realidad nos kier sa, no? Aruba Bank ta parti di historia, pero pero for di ki tempo Aruba Bank ta un banco activo na Aruba? Interesante, Aruba Bank a habri na aña diesnuebe bintisinko dor di John G. Eman y na aña diesnuebe trinta i seis el a wòrdu formá na Aruba Bank, dus awor aki nos ta bai kumpli 98 aña di servisio i aki 2 aña nos ta bai selebrá 100 aña di servisio. Perfecto, esei ta interesante, ta hopi aña. Ta hopi aña, no? Sirbiendo e komunidat eigenlijk. Asina mes. I ban bisa awor aki nan nos kier invitá e komunidat, ban bisa ku nos kier habri un kuenta koriente ku Aruba Bank. Kon e proseso pa esaki ta? Hopi fásil. Por bin personalmente serka nos na un di nos Universal Bankers, bo mester tin 18 aña si pa habri un kuenta di salario, ya, òf bo por hasi esaki via nos website www.arubabank.com i bo ta yena ful e aplikashon. Importante pa trese dokumentonan válido, bo ID válido, un papel di senso pa nos por verifiká e adrès òf un utility bills riba bo nòmber, un payslip, último payslip òf karta di trabou i si bo no tin nashonalidat hulandes, un permiso válido pa nos por habri kuenta pa bo. Awor, una bes ku nos tin un karchi, un ATM card di Aruba Bank, esaki ta internashonal tambe? Korekto. Nos ATM card tin chip ku bo por usa esaki via ATM den eksterior òf si bo ke paga komo maestro, libremente. Awor, tin algu ku ta na moda awor akinan ku nos ta konosé komo online shopping. Anto resientemente nos a skucha ku e karchinan aki por wòrdu usá pa hasi komprasnan online. Kon kon esaki ta funshoná? Hopi fásil. E no ta un credit card, e pero si e ta yuda si bo kier hasi bo komprasnan online, bo por us'el, dus e ta ATM Mastercard Debit Credit, dus outomátikamente bo por us'é tambe pa bo por paga pa shop online. Djis sigui e stèpnan, patras tin e tres kódigonan sekreto i asina bo ta apliká pa bo por hasi bo pagonan. Awor, una bes ku nos ta kliente di Aruba Bank, ki otro servisionan nos por verwagt di bosonan komo banko? Nos tin vários servisio. Nos por duna tambe préstamo, préstamo personal, préstamonan di outo, préstamo pa hipotek, pa asina bo por realisá bo soñonan. Nos tin servisionan di di seguronan tambe amplio, por pasa serka nos i tambe di kompania. Si bo ke habri kuentanan di kompania, outomátikamente nos ta ei pa yuda tambe. Apart ku nos ta habri kuentanan koriente i nos tin un variashon di kuentanan di spar, di mucha, pa hende grandi, pa residente i pa no residente. Ok, interesante. Awor ban bisa si nos kier tuma kontakto ku Aruba Bank, kuantu sukursal eigenlijk tin aktualmente na Aruba? Awor aki nos tin tres, nos tin un na San Nicolas, un na Camacuri i un na Hato. Dus nos ta tur kaminda sentral ku bo por yega serka nos fásilmente. I si un persona kier tuma kontakto ku boso, ma komprendé ku boso tin un website? Korekto. Kon kon e website presis ta funshoná? Nos website tin tur informashon na dje i asta bo por traha afsprak si bo ke bin serka nos pa kualkier servisio i tambe bo por habri un kuenta koriente via nos website www.arubabank.com i nan tin tur informashon. Apart di nos website, si bo no a like nos Facebook page, esaki ta e momento. Like nos Facebook page, nos tin contact center of cualkier pregunta por pasa personalmente tambe cerca nos. Ok, masha masha danki señora Haye pa e informacion. Y cu esaki televidente nos ta cera e sesion di Mentalidad Efectivo. Danki pa bo sintonia. Mentalidad Efectivo ta un presentacion di Island Finance. Dale paso pa bo salud. Durante luna di maart te cu juni, Departamento di Salud Publico den colaboracion cu Pan American Health Organization y Centrale Bureau Statistiek lo ta acercando 5.112 persona entre edad di 18 cu 69 aña pa participa activamente na STEPS 2023. Un encuesta bou di nos populacion riba factornan di riesgo cu por conduci na desaroyo di malesanan króniko no transmitibel, manera kanser, diabetes, preshon haltu, obesidat i mas. Meta di STEPS ta pa kolektá informashon, aktualisá maneho, programanan di salud i hasi intervenshon. STEPS ta konsistí di tres paso. Paso uno, Entrevista ku un enkuestador. Paso dos, Midi preshon, haltura, peso, sintura i heup. Paso tres, Test di suku i kolesterol. Si bo wòrdu aserká, no duda, partisipá. Bo informashon ta anónimo. Un mensahe di Departamento di Salud Públiko i Ministerio di Turismo i Salud. Aki den shelu nada no por pasa nos. Ya si koe loko. Pero mama. Bo ta kòrda kiko a pasa ku mama di bo ex? Aksidente fatal. Anto nan a kaba di ser un seguro di entiero. Pero famia no haña nada paga. Mama, na unda lego hulp si nan no haña tur kos paga? Hesus bo ta bon altura mi yu. E inteligencia ei ta di bo mama bo tine. Lastimamente mi bunitesa si bon tin. Onderlinge hulp, e sigurador di entiero ku kondishonnan transparente. Danki pa kompañá nos. No lubidá awenochi nos produkshon di Danki Mami Bibi direkto for di Tre Food Restaurant kaminda ku nos ta presentá pa bo tur e rekomendashonnan pa mami kon nos ta bai pamper nan, kon nos ta bai malkriá nos maminan i duna nan danki sigur pa ta mamanan ehemplar. I huntu ku nos nos tin Awe Mainta, Oleike tambe Sonali ku ta bin konta nos di Brighter Future Academy. Kaminda ku nos ta bai sa kon anan ta forma muchanan, yuda nos muchanan, pero tambe kon nos mester bo ayudo pa nos sigui yuda nos muchanan. Ulaika, danki pa kompañá mi, Sonali tambe. Bon dia. Kontentu bo sant'ei pasobra nos a bisa Brighter Future Academy. Kiko esaki ta? Sí, Brighter Future Academy ta un un skol spesialisá pa muchanan ku outismo, muchanan ku ADHD, nos tin muchanan ku Down syndrome, nos tin muchanan ku cerebral palsy, tin biaha tambe nos ta haña muchanan ku language delay. Nos tin klasnan chikito di sinku mucha, unda ku kada programa ta ta individualisá, traha pa kada mucha. I tambe nos tin spesialistanan manera logopedist, nos tin un GZ-psicoloog, nos tin un educational therapist tambe, un team ègt ku ta yudando e muchanan aki pa hiba nan kalidat di bida mas mihó i tambe yudando e mayornan tambe ku guia. Pero kiko tur nan ta hasi ora nan te nan? Ya, nos tin un programa di nan ta yega mainta, nan ta hasi aktividatnan den grupo, dus nos ta traha riba parti kognitivo, parti soshal, parti motor tambe, fine motor skills, gross motor skills, abilidat soshal, kon pa anda ku otro mucha, emotional skills, bo sa kon pa deal ku bo emoshonnan. Dus nan ta haya ful e pakete serka nos. Pero esaki ta manera, mi ta bai puntra, un sorto di skol. Un sorto di skol, korekto. Pero E ta specialisa pa manera bo a menciona den diferente categorianan di muchanan special y tambe di spectrum. Pero awo ki edad pa ki edad bo ta traha cune y cuanto mucha tini of ainda por tuma mucha? Nos tin muchanan di cuatro pa diesdos aña actualmente y nos tin binticinco mucha y e idea ta pa sigui crece. Pa tuma mas. Pa tuma mas. Pero ya, nos mester actualmente nos ta buscando maneranan con pa haya mas fondo pa asina nos por tuma kuminsá tuma mas mucha. Pero e ora esei ke men ke e mucha ta bai ta ta hayando skol, manera tur mucha di mainta te ku atardi. Korekto. E ta seka bosonan. Si. I e idea ta ku e dia di mañan e por sigui bai mas aleu si e ta deseá di studia, depende atrobe. Korekto. Su kapasidat. Korekto. Pero tambe ku boso ta prepar'é si akaso e ke integrá tambe bisa no e por traha e tin kapasidat p'esei ke por hasi esei. Klaro. Tur mucha tin nan, nos bisa nan tin nan programa individualisá. Nan tin nan strengthnan. Anto a base di nan strengthnan esei nos ta keda traha riba dje pa den futuro nos wak bijvoorbeeld kiko ta algo ku e lo ta bon aden, kiko e por bai hasi. Dus kada un mucha tin diferente kaminda ku nan por bai, ku ya kaba nos tin ideanan. Ta hasi un evaluatie mi ta imaginá promé ku Sigur ku tuma si, nan, no? si. I i atrobe tur mucha ku awor aki nan mayornan ta wak i kier bin serka bosonan por bini haya informashon wak si atrobe nan yu por wòrdu tumá serka bosonan. Tin un proseso den esaki i mester sierto rekisitonan? Aktualmente mayornan por tuma kontakto ku mi libremente, anto nos ta hasi un afsprak, mi ta hasi un intake, anto asina mi ta wak ki rekomendashon ami mes por duna. Aktualmente nos no tin lugá, nos tin un wachtlijst. Pero si mi ta duna rekomendashon pasobra nos tin otro skolnan tambe aktualmente ku ta bezig ta yudando muchanan ban pone ku mester e èkstra ayuda einan. Kuantu tempu bo tin kaba? Ami mes mi tin aktualmente di 2011 mi ta trahando ku nos muchanan aki na Aruba, pero Brighter Future Academy nos a kaba di kuminsá kuné na yanüari. Ok. E idea ta e ora pa e muchanan por sigui tambe stroom door pa otro skolnan. Otro skolnan. Si ta asina anto. Si. I si no tambe ku por yuda nan por ehèmpel pasa nan over por ehèmpel un trampolin pa trabou nan por haya trabou. Asina mes, Nan wanneer por nos tin traha. muchanan aktualmente ku ya nos por bai Mochila Creativo ku tambe tin nan programa aktualmente ku ta super bunita. Edu Campus, nos tin muchanan ku kapasidat super halto, ta gewoon nan mester e atenshon nesesario, manera mas individualisá. ku tambe por stroom door einan i nos ta wak ku muchanan ku ta mas mihó práktiko, ku door einan nan por bai manera un trampolin pa trabou. Fantástiko! Mi ta full apoyá bos ku esaki pasobra hopi rato kaba na Aruba nos mester skolnan aki. Den pasado ta tin hende ku a purba di bin ku e skolnan akinan, pero e ta kostoso sha. I no ta tur mayor tin plaka pa paga esaki. Ainda sin saka afó e parti di logopedes, ku tampoko hopi mayornan no por pag'é despues di e kantidatnan ku bo ta haya òf tin règt riba dje pa e mucha, Despues e ta bira impagabel, ke men esaki ta algo mucho mester y hopi mayornan pa falta kisas financiero no por pone nan yu na skolnan special y ohala Brighter Future Academy ku por yuda mayornan, ku por yuda nan, no no mayornan so, e mucha ta importante aki nan esencial, ku nan tambe por haya e fondo pa nan por sigui yuda mas mucha. Anto Sonali nan bo ta kai aden, paso tur kaminda, manera mi a kai menshoná, ta kosta sèn. Den pasado tin lugánan ku a purba di hasi esaki pero nan mester a sera nan porta lamentablemente paso e e gastonan pa yuda un mucha speshal den tur tipo di kategoria i spèktrum ta kosta sèn sonal. Korektamente. I ta p'esei mes ta hopi importante pa mi agregá ku Bright the Future ta un fundashon. Dus nos a lanta un fundashon na sèptèmber aña pasá. Nos ta diferente mamanan di muchanan speshal ku a join huntu, huntu ku Uleike den e fundashon aki. Anto asina nos a bini idea di apertura e skol ki i asina por brinda esaki na mas mucha i no solamente na esunnan ku por afòrt e privá. Wèl, pa por rekoudá e fondonan aki nos tin ku bin ku ideanan kon pa hasi esaki pa yuda mucha, pa yuda e pa por kubri e gastunan di terapia ku Uleike a menshoná awor i ku ta logopedist, gedragstherapeut, noem maar op, psikoloog, tur esakinan nos tin na skol. Ku ta gastunan adishonal ku komo ouder bo tin banda di e skol, banda di por ta hendenan ku tin ku kuida e muchanan. Des manera bo a menshoná ta konan impagabel, dus nos ta purbando di un manera òf otro pa yuda mas mucha posibel ku esaki. Anto un di e ideanan ku nos a bin kuné ta pa bin fin di mei awor, dia 28 di mei, nos bin ku un evento ku ta un bike-a-thon. E ta un konsepto ku ta birando basta popular lately. Ku ta un konsepto di ku nos ta tin nos ta bai tin diferente personanan, si tin eifonan ainda ku ta interesá pa kore bisikleta, nos tin un ruta, e ta un ruta di 25 kilometer, anto tin persona ku por bai 25, dus un rònt, por bai dos rònt, por bai tres rònt, te ku kuater rònt ku ta sera e total di shen kilometer. E idea ta ku bo ta buska sponsor per kilometer. Dus e ora e ta un idea bon pasobra ku e asina bo por haya sponsor pa 25 florin, dus un florin pa kilometer mes. Dus bo bo por, nos sa ku e situashon aktualmente no ta duna pa hendenan por duna kantidat di plaka, pero esaki juist ta un konsepto e ora pa nos por risibí si diferente sumanan ku lo por yuda nos. E espektativanan ta haltu, nos ta hayando super bon reakshon, esei ta ku nos a just kuminsá Tiki tiki riba Facebook nos a cuminsa promote y ya caba nos a nos a hasta cuminsa haya donation caba. Dus ya nos a cuminsa haya riba nos fundacion. Dus nos ta hopi positivo, hopi excited pa e evento aki dia 28. Awor aki esnan ku ta wak ku ta bisa ok pero ami ke yuda sin ta parti di e evento pero mi ke hasi donations por hasi esaki Sonali? Sí, por hasi na diferente diferente manera. Por just hasi un donation na e skol, Brighter Future Academy Foundation. E account number ta 603 107 0190. E por pone como description e bikeathon. E por pone description si e conoce un hende cu ta core e nomber di e persona. Dus bijvoorbeeld Ami ta bai kore, Uleike ta bai kore 50 kilometer. Anto e por pone Uleike su nomber, anto e por hasi manera si e ke duna dos florin pa ker kilometer, e ta pone shen florin Uleike. I e por just pone donashon i pa e e e pa ku e evento tambe. I e por ta gewoon los, un suma ku e ta desea di su kurason, e por pas'é. Por ta sinku, por ta dies florin, no no tin niun suma. Hopi leuk esaki ta. Si. I esnan ku ta kore Nan ta profesional, nan ta. Nos tin diferente persona caba, si nos haya mas. Ami ta core. Nos dos ta core tambe si. Pero nos tin bijvoorbeeld Jeon cu a confirma cu lo bay. Nos tin. Jeon di core bay? Aha. No, mi sa di chikito ta core bay den bario, pero. Awel, awor ta core bay den bario tambe. Jeon beter core hopi kilometer. Si. Pasobra ta hopi placa lo haya pa boso. Mi ta kere cu si, si. Nos tin Anouk Eman cu tambe ta un persona cu ta. Den mundo, si, e ta conoci y e ta den mundo di autismo tambe. Nos tin DJ Sky, Kurt Kruse cu tambe ta bay core. Dus nos tin un par di personanan celebridad di nos isla cu nos cu ta bay core, cu ta bay doet mee y cu ta bay yuda nos promote. Y tambe nos tin hendenan ciclista nan tambe cu gewoon nos a approach cu kier core, hendenan normal cu ta bisa cu nan por core. E requirement ta cu at least bo bin cu un sponsor. Pero mi ta sigur cu bo ta bay bo ta bay haya hopi mas cu esey. Hopi nice mi Sonali. Pa pa nos clausura e parti nan like hopi importante. Unda por haya informacion di bosonan? Boso riba social media cu mayornan por bay search un rato haya informacion. Kisas nan tin pregunta ainda. Sigur cu si. Nos tin un Facebook page actualmente. Ainda nos ta bezig trahando riba nos website si, pero nos tin un Facebook page cu nan por bay riba dje cu ta Brighter Future Academy. Tunan nan por haya informacion. Pero si nan kier tuma un afspraak of sa mas informacion, nan por tuma contact cu mi na 592 0662. Hopi danki na boso nano y Masha, hopi masha nice. danki. Danki Y p'e atrobe cu oportunidad. cu nos pueblo, nos comunidad, nos hendenan apoya e bikersnan y haci mas hopi donacion posibel pasobra nan ta haciendo pa un bunita causa. No tin scol special pa nos muchanan cu diferente spectrum di autismo den A, H, D, A, ADHD. A. No tini. Anto e idea ta ku nos ta bai yuda e muchanan aki pasobra edukashon ta importante, nan mester tin e fundeshi pa nan por sigui mañan. I esaki ta e forma. I atrobe hopi mayornan no por paga e ku nan kier separá. Ke manera e ta importante pa nos tambe por yuda. Hopi danki na bosonan i sukses. Nos lo ta pendiente pa wak kon nos komunidat ta yuda. Mi ta kasi konvensí, sigur ku nos tur ta bai yuda pa esaki. E ta un bunita kousa i atrobe Nos muchanan mester di bo ayudo. Aki rato nos ta bek, nos tin mucho mas pa bosonan. Primera Plana con Alejandra Forero a las 6 y 30 de la tarde en su nuevo horario y las repeticiones al siguiente día a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. todos los días de lunes a viernes a través de Telearuba Primera Plana con Alejandra Forero, con diferente información, tanto local, todo lo que ocurre en nuestra hermosa isla de Aruba, noticias internacionales, segmentos informativos, noticias que se viralizan y muchísimo más. Así que no se les olvide, tenemos una cita con las noticias en español a través de Primera Plana con Alejandra Forero. Y nos ta cla pa nos continua cu nos siguiente entrevista. Nos ta bay permiti nos ta bay haci esaki na ingles pasobra nos tin akinan meneer Kozlov, Leonid Kozlov. E ta Rusiano, el a nace na Rusia y ya e tin dies aña aki na Aruba y e tin un scol di baile cu yama Kozlov Dance. Y nos tin un alumno di dje, su nomber ta Lieselot, Lieselot van Doorn, cu ta hunto cu nos, diescinco aña di edad, for di mucha chikito cu seis aña ya el a cuminsa practica e bunita arte aki di bailamento. Laga nos cuminsa un rato prome cu Mister Leonid. Welcome. Nice to meet you in person. I heard your name for quite time and now you have we have the honor to have you with us on the TV. Privileged to be here. From Russia to Aruba, how did that happen? Well, first of all, Russia, United States, China. You just go the, through all of the wow. islands, uh, India, Africa. Wow, that's a long way. Uh, long way. Got to Aruba. Well, it's a, uh, first actually, uh, I put $6,000 uh, in Aruba 30 years ago okay. Uh, for a timeshare. Okay. And then uh, Divi village got up. Okay. And then little, little by little, I fell in love with this beautiful island. I bought a house. And then I decided to move to Aruba. Then I got most wonderful student I ever had. Then I had my uh, little baby here, uh, uh, Alexei. He's seven years old. He's a swimmer, beating a everybody. Swimmer. Completely different what you are doing. Uh, well, I'm trying to do ballet, but he likes to swim very much, and really, whatever he likes, that's what it's going to be. Okay. And uh, very privileged to be here with you. Uh, you're very knowledgeable man. Thank you. Now let's just talk about this wonderful lady who is uh, 15 years old, beating everything what she could beat. Wow, beautiful. Lieselot, uh, tell me a little about of yourself, how you started doing this. Ballet is a beautiful form of dance. Every is the basic of all dance, mm -hmm. yes. actually. Tell me a little well, about you. I started when I was six years old at the Kosov Dance Academy. And I remember Mr. Kosov asking me, like, what would you like to be when you're older? And I told him I would like to be a ballerina. And he said, well, then I will make you a ballerina. And Mr. Kosov has been helping me so much uh, by reaching the goal, and I'm super thankful. And just like you said, like ballet, it is the basis of everything. For, you know, if you want to do like a jazz or like uh, like a modern, you need to have ballet because you have the movements and the feeling. You really need to have that uh, completely nailed down mm -hmm. for you to move to like a jazz or contemporary. I see the way you talk. You have also the move. It comes naturally, right? Yes, it comes naturally. Um, because with ballet, you have to be so graceful. So I see myself at home, everything that I do, I use the arms, the feet. Like when I walk, I turn the feet out. It's, it just comes so natural because I'm spending a lot of time and um, at the ballet studio. So then it's like a second home for me. So when I'm at ballet, it feels like I'm at home. So when I'm at, at home, it feels like I'm at ballet. So everywhere I go, I'm you know, graceful, nice. There, there's, a, there's a lot of uh, ballet uh, um, practitioners here on the island. Mm -hmm. What do you feel about Aruba doing ballet? Well, I feel like there's, just as you said, there's a lot of ballet schools um, with a lot of good dancers, but what Mr. Kosov does at uh, his ballet school is he really teaches the classical ballet, which you really cannot find anywhere anymore because um, as he was a principal dancer at the Bolshoi Theater for 20 years, uh, well, he learned so much and he's an amazing dancer. So he takes all of his knowledge and he teaches it to us. So I think that at our ballet school, we really have that classical, pure ballet. which is also different from the other academies that are on ballet. Okay. Mr. Koslov, you was a dancer too? Yes. I was a dancer. I was a, finished the Bolshoi Ballet School. Then I was in, invited to the Bolshoi Theater. Then in one of the performances in United States, in Los Angeles, I jumped to United States, around practically from Russia, defected call. And then Balanchine, most famous practically choreographer in the world, invited me to the, his company. I also spent 2 years in Australia, choreographed their Nutcracker, very beautiful country. And then I was invited back to the United States for a Broadway show on Your Toes in the Kennedy Center. And then I got to Balanchine Company and spent the rest of my time when you dancing. And then I choreographed around the world practically. Like I said, you put your fingers, I was there. And really learn different kind of culture, different kind of interpretation of ballet. I was so lucky to be in so many places. Like one of them, my favorite, Hong Kong, very cultural center, all different nationalities, live very well. There's so many places. I was, like I said, in India. It's a different culture, and everywhere you learn of movement, of that yoga, real yoga. You feel ballet is a Aruban culture fit doing ballet? Well, and then you will say we feed the art. If there is interest. But look, this ballerina, I tell you for sure, there's a few, maybe not, in a 15 years old, what she achieved. She is living in ballet. And I'm so lucky I got a person who eat everything what I have. I have so much knowledge, but if nobody want it. Yeah, that's why I'm asking that. Well, she does. And look, she already have three medals in a row. She's getting, we're right now making Korea going to happen. She's going to go to Korea in November, December, somewhere there. It's going to be her fourth competition. I'm sure she's going to win. In that early age, she achieved artistry. She achieved whatever she's supposed to. Liselot, how you combine this with your study? Well, school is very much because I'm in HAVO 3. So it's like really all of the 16 vakken, it's a lot. But I work with a really strict planning. I really force myself when I get home from school to just directly go into working, doing all of my homework. Then maybe a half hour before I go to ballet, I do, because at my home I have like a ballet floor, then I do some stretching, some warming up. Then when I come back from ballet, I do cooling down, and then it's straight to learning again because, it's so much. But I really have like the dedication to really do good in school and then do good in ballet also. So it's just like a So good you're planning. looking, you're looking for the future that you're gonna be a completely professional doing as a ballerina. Yes. Aruba is too small for that? Yes. Sadly, it is. Because You don't have a theater to begin with. Yes. Like when I went to New York, the theater, oh, it was so gorgeous. Three theaters. Yes. Lincoln Center. Three theaters. One, two, three. Absolutely amazing. Phenomenal. And I think in Aruba, it's very hard to become a professional ballerina because you don't have as many people that understand the real pure classical ballet. And when you go to Russia, New York, they really they do understand that beautiful pureness. Because it's part of their culture. That's why I'm asking Mr. Koslov. You feel that the culture of that we are Caribbean culture fit in doing ballet on a professional level. It's always, always culture. But look, she's one of the a good example. She's one of the best in that culture, being in Aruba. But can I add a little bit? When you ask her about the discipline. Yeah. When you good, you're good. Yeah, that's true. So whatever she's going to study, she knows it's not just blah, blah, blah. She's studying. And that's why she is what she is today. I'm very proud of you. Thank you. I'm very proud of you and uh, hope uh, you have a lot of success. Do you have something you want to say that you never said to your professor? Well, just really thank you to Mr. Kosov because, you know, you really did make me like the best that I can uh, do. So really, thank you. You're welcome. But I thank you because she understands who I am. And she took this very serious and she in love with something what I was in love. So I give it to her. I don't I don't teach her 25 minutes, 30 minutes. No. Whatever par parents pay or anybody pay, I just go the, till we finish the project. You have you are open for, for more uh, students? For more? Yeah, students to come uh, to practice uh, ballet? Of course. Uh, Where they can contact you? Where did you contact me? Call Lisa babe. She Lisa Lisa tell me. Well, um, we have a academy. You can go to the academy and you find the folders, and you can just uh, have a, a tryout class. And then if you like it, you can just start with the program, and then you can join. yeah, thank you. I wish you best of luck Thank and you. hope to see you back in, in, in the future, maybe doing a presentation for us yes, at, of at course. television uh, with your other uh, colleagues. And uh, good luck. And Mr. Koslov, thank, thank you. you. so much to be. Maybe one day you could help us to do the uh, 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 big exhibition of the World Ballet in Aruba. Why not? I could invite it best of the best like her. And then you see how good she is. She is. Thank you so much for that. Thank you. Thank you. Thank and you wish for a lot of asking luck. us to come. Thank you so much. The world is so small in a way and so big, yeah? Yes, of course. Cu esaki nos ta reparti aki manera cu nos por mira riba pantaya e bunita presentacion uh, di e baile cu eh, juffrouw Liselot y su trainer uh, Mr. Uh, Koslov ta haci na su Dance Academy. Hopi, hopi bunita, sigui cu e bunita trabou. Nos ta back djis cu mucho mas. Láganos turbandone un sorpresa we Láganos volve mi cuando nos lastimé es la angustia a perder en oración recordé Mama ki nomber en melodía de más gusta Mama Dios nabo reino recompensado por bondad Láganos no olvidar Mama da un sotil y aunque cuesta de existir morto ainda enoja Muri el amor y pa no Ora nos mes lumide Mama, Dios nado reino recompensado pa bondad Mama, un tesoro aquí na mundo pa igualar Eso. Pa tur e mamanan, tanto aki na Aruba, na henter mundo, na hospital y tur caminda. Feliz Dia di Mama. Láganos no olvidar, Mama ta un sotil, y aunque cuesta de existir, morto ainda e no ta. tardi, bon bini na otro programa Racho di Boxeo. Ah, dus e cambio di statuut no ta bay. Nos ke bai analisa e pelea mi pero e pelea. A su edad di shete aña cu nan a keda laga school. Ban attack, ban combersa. Paso Suleman a baha un. Nos ta continua cu mucho mas den nos mainta y manera semper e idea ta pa nos por trece pa bo na bo conocemento tur actividadnan cu ta tuma lugar, tur evento, tur cos nos ta purba di trece pa asina abo tambe ta up to date tur dia tur locual cu ta pasa riba nos dushi isla. Y bo sa cu nos tin un actividad masha leuk mes cu a cuminsa for di ayer y ta continua tur e dianan aki y si bo ta amante di poema, di poesia, di poetanan, wel esaki ta bo oportunidad nos tin hopi artistanan Mi ta yama nan artistanan ku ta inspirá otro, pasobra nan ta poetanan, nan ta artistanan grandi na nivel internashonal ku ta di bishita riba nos isla. Pa promé biaha nos tin e First International Encounter di Poetry na Aruba ku ya a kuminsá for di ayera kaba i nos tin un artista internashonal invitá, un artista lokal tambe internashonal riba nivel plataforma internashonal tambe rekonosí i nan tin konta nos un tiki di kiko tur ta e idea tras di e enkuentro akinan. Pero tambe con Aruba ta anfitrion di evento aki y abo por follow nan pasobra awe nochi tambe ta bay tin un otro encounter cu abo tambe si bo ta amante di esaki e ta bo oportunidad. Arturo feliz mainta mi ta gradici bo ta hunto cu nos pa nos por tambe nos tin otro artista sinta bani bo tambe cu ta di bishita riba nos isla pa e actividad akinan. Si, feliz mainta, bon dia. Si, ta Manera bo a bisa tin varios artista internacional cu ta cu a bin hunto na Aruba pa pa e actividad aki cu a cuminsa e inauguracion cu tabata hopi cu a bay bastante bon tabata ayer anochi den e hardin di Museo Arqueologico. Kiko e idea ta tras di e actividad aki na Arturo? E idea ta pa reuní poetanan pa hasi un enkuentro poétiko ku nos nos speransa, ki nos ta spera ku e por tin un futuro tambe pa ripití, preferibel tur aña. I e ta un kombinashon di loke ta wòrdu yamá artist in residency, residensia artístiko, Tin di esei rondó di mundu pa eskritor i pa artista visual, pero a nos idea ta kombiná esei ku un algu di un festival, manera un mini festival. Sí, pasobra den nos region tin festivalnan hopi grandi, hopi drùk di poesia. Na Medellin ta esun un di esunnan mas famoso, ami a partisipá den esun na Nicaragua, Algun di e poetanan aki mi a konosé nan na festivalnan na Nicaragua i na Cuba i na Argentina den añanan resiente, den añanan, si. Hopi di nan tin nan propio produkshonnan tambe di poesianan? Vooral esnan ku ta di bishita awor riba nos isla? Si, nan a trese nan buki, nan a trese bukinan di nan amigonan. E bukinan ta sirkulá, nos ta bai don, nos ta bai hasi donashon di vários buki na Biblioteka Nashonal di Aruba, tin bukinan di poesia kontemporáneo di Puerto Rico, di Brasil, di di Peru, di Eskosia, i nos ke ku poesia kontemporáneo sirkulá, ku e wòrdu deklamá, nos kier interakshon. Tambe ayera nos a nos a presen nos a lesa tradukshonnan ku mi kompañera i kolega Jamila Medina Rios di Cuba a hasi na spañó ku mi di esaki ku ta di un poeta nashonal di Aruba i di Kòrsou tambe, Bos di Sanger. Un un poemario ku a sali na Aruba hopi aña pasá, pero awor tin vershon na spañó. Oh, nice. Nos ta kere den e importansha di tradukshon i nos ta kere nos ke nos sa ku tin un un sirkuito lokal di spoken word Oh, na yes. Aruba. Si, p'esei mi a team up ku Basha Foundation pasobra nan konosé kon esei ta funshoná. Struktura. E struktura. Pero nos tin un artista. Si. Kende ta sinta bani bo Arturo? Juana Adcock. Juana Adcock ta. I Juana ta un artista ku ta bini di? E ta, el a lanta i nase na Monterrey na Mexico i na Esco, el a lanta tambe na Escocia. Oh. I e ta di tur, tur dos kultura Si. i e ta skibi na tur dos lenga. Oh, nice. I tin bia ta skibi na tur dos lenga alabes, Oh. Spanglish. Spanglish, ja. Juana, welcome to the show. Thank you so much. We can speak Spanish and both English, English is too. fine, yes. And now that you're in Aruba, soon you're gonna speak Papiamento. No. Yes, I think so. I think so. I'm learning a few words. It was very nice yesterday that for the first inauguration. What's that means for you as a big artist, international artist, that you're visiting our island for this poetry encounter? Well, you know, as someone who comes from two cultures, I'm always really fascinated and drawn to these geographies where there's a confluence of different cultures. And last night, for example, at the event, it was just so beautiful to hear people switching languages like that without batting an eyelid and just, you know, letting myself be drawn into the music and the rhythms of, of the poetry in different languages. And I think it's just really beautiful. Maybe for, for you guys it's normal because, you know, that's just for you, To that's switch your reality. between but, the language. But for example, you know, in the UK, it's such a monolingual nation in, in many ways. And so it's always really refreshing for me to, to come to a place where multilingualism is just such a part of everyday life. You have with you one of your pieces also? I that do, yes, yes. That I we can see that's part of poetry that you write. Absolutely. And it's in both language, in Spanish and in Yes, English? so I like to write in Spanglish. Sometimes I mix in other languages as well. So maybe in the future I'm going to write a bit of papiamento into Yes, there. of course. I Thank you. need It's an to, I honor. need to study. I need to study while I'm here. But yeah, so I'll, I'll read this poem in Spanglish, which speaks a little bit to my kind of dual cultures. Hitherto I have siempre known que soy un poco pacheca, que I don't need nada para tripearme e irme a otro planeta. But I had always been so alerta, so very capaz de nodear un poco la cabeza, open my eyes y come back to reality. Pero now I have the turning streets, my heel tractioning the pedal, el olor a exotic spices, the elbows of fire door, keep shut. Cada vez que abro la boca para hablar, una Juana in English slips out, who doesn't say lo que quiero significar, however similar, y que a falta de práctica y fluidez y precisión cannot delve ensayísticamente in what I have in mind. Los sounds se desjointean. We end up las dos hablando en haiku, pensando en braille y sintiendo en morse. Wow, fantastic. I love, I love that poetry. I love that. Thank you so much. You inspire yourself about your surroundings, things that happen with you, or things that you live in that moment, and you write it down? Yes, absolutely. I think, well, probably many people who are bilingual or multilingual can identify with this sensation of having a slightly different personality in each language, and maybe you can express yourself easier in one language on That's certain true. subjects. We have and different personality when we switch the language. Yes. Yeah. There's another Juana turning in Spanish and another in English, and soon another one in Papiamento. But it's very nice, and I think we can identify ourselves with Juana, with her pieces, her art, because we do that constantly in Papiamento, in English and Dutch and other languages. So it's beautiful to see how we can interact, how we can switch, how we can link together with other artists that we have also today. And how many artists are visiting the island? Kuantu di e, e artistanan ta huntu aki pa e encounter aki na Arturo? Si, ami tabata kier mas i mi tabata kier tambe 13 editornan pasobra nos no tabata sa eksaktamente kon hopi apoyo. material nos nos lo tin pa realisá esaki. Mi tabata un tiki kuidadoso di no invitá muchu hopi. Tòg mi a invitá, bon, nos tin awoki djes. Mi intenshon tabata tin manera djeshete, pero nos tin nos tin djes huéspede. I nan ta varia di pais, no? Sí, sí. Tin un un di Puerto Rico, un poeta di di Puerto Rico, Marta Jazmín Garcia, Wilson Alves Becerra ku ta ta wak nos no dilanti televishon pero ta den estudio, ta ta di Brasil, di Sao Paulo originalmente, ta skibi na portuñol, meskla di portugues ku spañó. Jesus Montoya, originalmente di Venezuela, ta bibando permanentemente na Brasil. Tin un poeta di Cuba, Jamila Medina Rios. Christy Williamson di di e isla Shetlands ta biniendo, e ta yega mañan. I tin uno di Peru, John Martinez Gonzalez. Arthur, hopi danki pa bini. Juana tambe thank you very much. Awe nochi, of awe tardi caba, nos por bay e next encounter cu boso ta tin dilanti Museo Arqueologico. Esaki ta tuma lugar ki ora? Shete ora y mei. Shete ora y mei. Shete ora y mei. Y e ta pa publico? E ta pa publico y nos no ta cobra entrada, especialmente nos no por cobra entrada awe pasobra ta pafó, ta dilanti casi den, no den e caya pero casi. Pero en general nos no ta cobra entrada pa e eventonan aki. Hopi danki Arthur, thank you very much Juana. Esaki ta un evento cu abo tambe awenochi por participa, bay, pasobra ta poetanan internacional, nan ta trece cu nan nan piesanan, nan poesianan, cu abo tambe por intercambia y haya esaki. Nos a kera ora nos ta bay, nos ta continua cu mucho mas, pero nos ta topa otro awenochi Shitoremey. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bai. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. Danki awe pa compaña nos den nos mainta. Nos ta hopi contento cu abo tambe ta ta parti di e show hunto cu nos manera semper tur mainta. E maintanan diferente, alegre cu tur nos invitadonan y naturalmente abo cu ta sigui nos y nos coleganan. Danki pa haci e mainta agradabel y dushi. Awe nochi, no lubida despues di Lotto nos ta y noticia nos ta topa back. Tur cos bon. Bye bye.